Selâm aleyküm, vaqıt şerifleriñiz epiñizge hayırlı olsun! Çoq beklenilgen, bir zamanda bar eken, bir zamanda yoq eken bala yarışından biz sizni can Deñiz Production studiyası bu yarışnıñ canlı yayını keçirecek, onıñ içün biz ile oluñız, çünki bizim balaçıqlarımız pek çoq azırlandılar, olar yarım yıl devamında öz masallarını azırladılar ve niayet on eñ küçlü masalnı jüri azaları seçti ve olar bugün bizim sanamızda taqdim etilecek. Ürmetli bizim balaçıqlarımız, iştirakçilerimiz on masalnı taqdim etecek ve bu masallarnı olar canlandıracaq, yani animatsiya, qoqla teatri ve postanovka, böyle bir şekillerde olar öz sanalaştırmalarını, öz masallarını kösterecekler. Şimdi menim yanımda Bir zamanda bar eken, bir zamanda yoq eken yarışnıñ teşkilâtçılarından biri, Emine hanım Üsein. O da şimdi biznen öz duyğularınen paylaşacaq. Selâm aleyküm, Emine hanım. Aleyküm selâm. Emine hanım, asılında bir zamanda bar eken, bir zamanda yoq eken bala yarışınıñ esas maqsadı nede? Elbette, şair Bilâl Mambet hatırasına bağışlanğan Bir zamanda bar eken ebediy masal yarışınıñ birinci maqsadı bu, yaş icatkârlarğa meydan qurmaq, birinciden. Çünki olar öz icatlarını taqdim etmek içün Çeşit türlü nominatsiyaların seçtiler. Bugün mına inşalla taqdim etecekler. Böyle kibi yarışlarda ebet biz ana tilinde müit quramız, müit yaratamız ve oquyıcılarımızğa, balalarımızğa edebiyatımızğa, folklorımızğa meraq arttıramız. Siz nasıl tüşünesiñiz, bugünki kün nasıl keçer? Men bilesem, er şey yahşı olur, çünki balalar mına yıl devamında pek yahşı azırlıq kördiler, pek güzel çıqışlar olacaq, meraqlı masallar olacaq. Men bilesem, er şey güzel olur. Çoq sağ oluñız, Emine hanım. Biz ise devam etemiz ve qayd etmege isteyim ki, bugünki kün devamında bizde pek çoq bizim balaçıqlarımız, yani musafir olaraq da iştirak etecek, lâkin bu aqta biz daa soñra aytacaqmız. Şimdi menim yanımda bizim teşkilâtçılarımızdan daa bir Belli insan Emine hanım Avamileva, areketçi ve bir zamanda bar eken, bir zamanda yoq eken yarışnıñ teşkilâtçısı. Selâm aleyküm, Emine hanım. Selâm aleyküm. Emine hanım, aslında bir zamanda bar eken, bir zamanda yoq eken bala yarışınıñ müimligi nede? Bilesiz, Gülzar hanım, er insan yaşayışında yüreginde masal bardır. Çünki özüniñ yaşayışın masal olaraq quradır. Men bilesem, bugünki kün, bugünki yarış bizim balaçıqlarımızğa Böyle bir bayram olacaq, çünki bir yılın devamında bu yarışqa azırlanıp kördiler. Başta masallarnı yazdılar ana-babalarınen, bitalarınen beraberlikte ve, elbette, olarğa yardımcı ettiler olarnıñ dostları ve olarnıñ yaşayışında olacaq, közleriniñ aldına ketirecek şeylerni bu masallarına qurdılar. Deycegim, ondan soñ, siz bilesiz, bizim bir kitapçığımız Netice olaraq çıqtı. Men bilesem, bizim balalar içün, masal yazğan balalar içün bu çoq büyük, olarnıñ kelecek yaşayışında bir balaban basamaqtır. Vot, aqılıñızğa ketirseñiz, böyle qart insanlar olacaqlar, balaban qorantalı başları olacaqlar ve soñ balaçıqlarına kösterecekler, men kiçkene olğanda men de bir masal yazdım, meniñ yaşayışımda bir masal oldı, dep. Men bilesem, balaçıqlarımıznı, iştirakçi olğan balalarımıznı bugün bek bayram olacaq, çoq bağışlar bekley ve çoq sürprizler. O içün er kesge davet etemiz, özüñizniñ yaşayışıñıznıñ masallarıñıznı yazıp, kelecek sene bu yaraşqa azırlıq körüñiz. Çoq sağ oluñız, Emine hanım, sağ oluñız. Aslında, bugünki bizim yarışımızda on bala iştirak ete ve bir qaç ay devamında olar belli ustazlarnen çalıştılar. Olar olarğa animatsiya, sanalıştırma, qoqla teatrinde yardımcı oldılar. Ve şimdi menim yanımda bizim iştirakçilerimizden daa bir oğlançıq. Keliñiz, onen tanış olayıq. Seniñ adıñ ne? Vibi. Vibi, sen qaç yaşındasıñ? On. On bir. On bir yaşındasıñ, maşalla. Ya bizim yarışımızğa sen nasıl masalnı azırladıñ? Bereket işnen kele. Bereket işnen kele. Bu masalnı sen kimnen yazdıñ? Men, men ve ana yazdım. Bütün qoranta saña bugün qol tuta, öylemi? Ya bir sırnı aç, seniñ masalıñ ne aqqında? Menim masal aqqında, Mamut ağa tembel ola, ya Abqadır ağa çalışa. Demek, birisi tembel, ekincisi çalışa. Soñ neticede ne oldı? Mamut ağa ve Abqadır ağa, Mamut ağa ayta Abqadır ağa, Mamut ağa, mümkün senen qoçığımnı otlatmaq baray. Ya Abqadır ağa ayta, Yahşı. Ve Mamut ve Mamut ağa evime kelgenini ayta onı, nasıl onıñ yaşında yahşı ola, ya onıñ yaşında yaramay. Sen sanalaştırma bugün ne köstereceñ? Sanalaştırma olacaq? E. Sen eyecanlanasıñmı? E. Ğaliba, biraz eyecanlanasıñ. Ber beş, er şey güzel olacaq. Keliştik? Men seni tezden, tezden sanalaştırmanı bu sanada körmege isteyim. Ürmetli seyirciler, siz ise bizim balalarımızğa qol tutıñız, biz ile oluñız ve bizim canlı yayınımıznı seyir etiñiz. Bitam aytqan masallar, diñlen Osman, Asanlar. Masalda çoq ikmet bar, yahşı diñlen balalar. Yahşı diñlen balalar. Bir zamanda bar eken, bir zamanda yoq eken, Qaplı baqalar uçqan, tilkiler tavşan tutqan. Bir zamanda bar eken, bir zamanda yoq eken, Acayip dünya eken, tılsımlı dünya eken. Ayuv sansar sığınlar, qoy ve eçki sığırlar. Horaz, tavuq, çipçeler, salğırda suv içeler. Salğırda suv içeler. Bir zamanda bar eken, bir zamanda yoq eken, Qaplı baqalar uçqan, tilkiler tavşan tutqan. Bir zamanda bar eken, bir zamanda yoq eken, Acayip dünya eken, tılsımlı dünya eken. Daa bir masal aytayım, soñra yuqlap yatayım. Masal diñlep yuqlañız, tatlı tüşler körüñiz. Tatlı tüşler körüñiz. Bir zamanda bar eken, bir zamanda yoq eken, Qaplı baqalar uçqan, tilkiler tavşan tutqan. Bir zamanda bir zamanda bar eken, bir zamanda yoq eken, Qaplı baqalar uçqan, tilkiler tavşan tutqan. Bir zamanda bar eken, bir zamanda yoq eken. Selâm aleyküm, ürmetli dostlar, meraba, sayğılı musafirler! Bir zamanda bar eken adlı masallar yarışına hoş keldiñiz! Sayğılı dostlar, işte ilk evelâ bayram sözüni qullanmağa isteyim, çünki kerçekten de bugün bayram desek yañlış olmaz, aynı Bu tedbirde esas qaramanlar, esas iştirakçiler bizim balaçıqlarımız olsa, demek, büyükler içün kerçekten de büyük bir zevqtır, büyük bir quvançtır, büyük bir neşedir. Ve elbette ki, aynı balaçıqlarımız bizim yüreklerimizni ruhlandırğan insanlardır. Qıymetli dostlar, şunı qayd ete bilem ki, aynı evlâtlarımıznıñ dünya baqışlarınen bizim Fikirlerimiz de bam-başqa ola bile, yani biz de bu alemge diger bir nazarnen, diger bir tüşüncelernen, felsefiy fikirlernen baqa bilemiz. Ve elbette ki, şunı qayd ete bilem, qıymetli dostlar, böyle kibi yarış endi ekinci sefer keçirile. İstiqbal cemaat teşkilâtı Qara deñiz studiyasınen birlikte böyle kibi güzel yarışnı teşkil ete. Şunı qayd etmege isteyim, qıymetli dostlar, final yarıştan evel teşkilâtçılar otuzğa yaqın masallar arasında on eñ küçlü, eñ meraqlı eserni saylap aldı. Konkursda üç nominatsiya bar, yani masallar, bu multfilm, qoqla teatrı ve sanalaştıruv şeklinde numayış etilecek. Demek, yarışta dört multfilm, üç sanalaştıruv ve üç qoqla teatrı kösterilecek. Er bir nominatsiyada laureat ve. Gran-pri saipleri belli olacaq. Ve elbette ki, qıymetli dostlar, mına bu eñ güzel masallarnı seçmek içün, elbette ki, bizde jüri azalarımız bar ve men belesem, olarnıñ eñ ağır vazifesi olacaqtır. Eñ ağır vazife aynı jüri azalarımıznıñ omuzlarına tüşe. Keliñiz, olarnen tanış olayıq. Dilâver Settarov, Altın beşik qırımtatar teatrınıñ artisti. Alğışlar, qıymetli dostlar. Ediye Muslimova, Armançıq bala mecmuasınıñ baş muarriri. Mayre Mamutova, başlanğıç sınıf ocapçesi, bir sıra qırımtatar derslikleriniñ müellifidir. Daa bir acayip jüri azamız Dlâver Dvaciyev, Qaradeñiz Production studiyasınıñ rejissörı. Ve mına bu sofra başında daa bir güzel hanım otura, Selime Semedlâyeva, cemaatçımız. İşte, qıymetli dostlar, mına jüri azalarımıznen tanış oldıq. Keliñiz, vaqtımıznı coymayıq, esas qısımğa keçeyik, masallarnı keliñiz beraber seyir eteyik. Ve bizler ilk evelâ mına böyle eserden başlamağa isteymiz, Qoqla teatri. Müellif, İçki rayonnıñ üçünci sanlı mektep talebesi Mavile Abdurazakova. Reber vazifesini qırımtatar Altın beşik qırımtatar teatriniñ aktrisası Gülnar Plancıyeva becere. Bu masalnıñ serlevası Acayip kezinti dersidir. Alğışlar, qıymetli dostlar! Selâm aleyküm, küneşçik! Selâm aleyküm er kesge! Men bugün erte turdım. Azize kadem ve Salim qardaşım yuqlaylar. Mende ise can sıqısı. Anamdan soradım, Sabalıq azırmı? Daa yoq, dedi. Ne yapayım eken? Bulğanaq özenniñ şuvuldası özüne celp ete. Anda şimdi pek çoq çeçek güller açqan. Barıp olarnı baqayım. Meraba, Qırmısqa bey, siz qayda ketesiñiz? Meraba, uf. Aferin, qızım, bizler, qırmısqalar, qışqa azırlıqnı yazdan köremiz, boğday daneçiklerini cıyamız, yuvalarımızğa toplaymız. Qış devamında bizim aşımız bar. Öylemi? Endi añladım. İşiñiz qolay kelsin, Qırmısqa bey. Savlıqnen qalıñız. Savlıqnen bar. Körüşkence. Körüşkence. Selâm aleyküm, Balhurt apte! Siz qayda ketesiñiz? Aleyküm selâm, güzel qızçıq! İşleriñ nasıl? Bu yerde ne yapıp yüresiñ? Men çeçeklerni qoqlayım. Maşalla! Men ise şıra toplayım, qışqa azırlıqnı körem. Öylemi? Endi añladım. İşiñiz qolay kelsin, Balhurt apte. Savlıqnen qalıñız. Savlıqnen bal. Körüşkence! Selâm aleyküm, Qarılğaç hanım! Siz neler yapasıñız? Aleyküm selâm! Men balaçıqlarınıñ qursaçıqlarını toyduram. Nasıl meraqlı! Ya balaçıqlarıñız neler aşamağa seveler? Menim balaçıqlarım, tatlı balaçıqlarım! Olar çeşit böceklerni aşamağa seveler. Kelecekte menim yardımcılarım! Yardımcılarım? Men de anama yardım etmege isteyim. Ya sen bugün ne yaptıñ? Men, men iç bir faydalı iş yapmadım. Tez evge qaytıp, anama yardım eterim. Anam! Anaçığım, men kelem! Balalar, zayat etmeñiz vaqtında! Evel-ezelden halqımızdan aytqan atalar sözlerini unutmañız! Vaqtıñ ketti, baxtıñ ketti. İşi yoqnıñ aşı yoq. İş bilgenge bütün dünya bazardır. İşten qorqma, iş senden qorqsın! Alğışlar, qıymetli dostlar. Daa bir kere hatırlatam, Qoqla teatri Acayip kezinti dersi eseri edi. Müellifi İçki rayonınıñ üçünci sanlı mektep talebesi Mavile Abdurazakovadır. Qıymetli dostlar, devam etemiz ve ekinci masalğa keçmege isteymiz. Şimdi ise multfilm şeklinde olacaq bir eser. Yani müellifi, Aqmescit şeerindeki 29-ncı mektepni temsil etken Cemil Ali İmran. Bu iş üstünde Zeytun internet radiosınıñ temsilcisi Emir Kerimov, Qırım Juniorı bala saytınen beraberlikte reberlik yaptılar. Multfilmniñ serlevası, Qartlarnıñ servetidir. Baqamız. Bir zamanlarda, çoq uzaqlarda, dülberden dülber dağlarda, salqın suvlı özenler ve göl yanında bir memleket bar eken. Er şeyi bol eken, boğday tolu tarlalar, faydalı, şifalı otlar tolu çayır, çimenlikler, ayvanı eksik olmağan yaylalar. Lâkin bu memleketniñ yaramay tarafı da bar eken. O topraqlarda üküm etken padişa pek zalım bir insan eken. Bir vaqıtlarda padişa tüşüngen ve öz hızmetçilerine emir etken. Mına yaşlar, künde on eki saat saban süreler, tuvar baqalar. Ya qartlar ne işke yaray, nege kerek olar? Men olarğa pensiya berem, Hazinem ise eksile. Yeter! Men qarar berdim, ne pensiya kerek, ne qartlar. 65 yaşına kelgen er bir kişini şimalğa yollamaq. Olar maña kerek degiller. Böylece qartlarnıñ şimalğa yollanmaları başlanğan. Bir yigitniñ 65 yaşını tolduracaq anası bar eken. O, Anasını uzaq, suvuq, qarlı memleketke yollanmasını istemegen. Anaçığım, sizni qorçalacam ve padişanıñ hızmetçilerine bermem. Bu memleketniñ yanında başqa bir memleket bar eken ve bizim bu zalım padişah qomşu memleketiniñ padişasından qorqa eken. Ordusı küçlü, silâsı çoq olğan bir memleket eken bu. İşte, künlerden bir kün qomşu memleketniñ padişası elçisi ile zalımğa bir mektüp yollağan. Bu mektüpte tapmaca yazılğan eken. Mına eki at, birisi ana, birisi bala. Qaysı biri ana, qaysı biri bala olğanını tapıñız. Eger tapmasañız, memleketiñizge ordumı yollarım ve seni de, padişa, bütün insanlarını da öldürerim. Padişa pek qorqqan ve emir bergen. Bu adlarını nasıl farq etmege mümkün olğanını bilgen er kes eki kün içinde maña cevaplarını bersinler. Yoqsa epimizni öldürecekler! Padişa qorqusından doğru cevapnı tapqan kişiniñ er türlü istegini yerine ketirmege söz bergen. Bütün memleketten bilgili adamlar, atçılar kelip başlağanlar, lâkin iç birisi atlarnı farq etip olamağanlar, çünki atlar aynı ekenler, boyları, renkleri, ağırlıqları, çapmaları, sekermeleri, yük çıdamları, er şeyi aynı eken ve imkânsız eken. Yigit Bu adlarnı nasıl farq etmek mümkün olğanını anasından barıp sorağan. Anası böyle cevap bergen. Hatırımda bar, seniñ qarbabañ maña aytqan edi, atlarnıñ ögüne piçen qoysañ, başta balası aşamağa başlay eken, soñ, baladan qalsa eger, anası aşay. Yigit padişağa ketip bu cevapnı bergen. Padişa hızmetçilerine atlarğa piçen bermelerini emir etken. Piçen bergen soñ atlardan birisi şu daqqa aşamağa başlağan. Böyleliknen atlarnıñ qaysı biri ana, qaysı biri bala olğanını farq etkenler. Padişa pek sevingen. Yigit em onı, em memleketini ölümden qorçalağan. Lâkin padişa eki künde bütün atçılar ve bilim adamları bu tapmacanı çezmegenlerine, amma yigitniñ çezgenine pek şaşqan. Bu atlarını nasıl farq ettiñ? Kim saña bunı ögretti? Belli atçılar farq etip olamadılar, sen ise aynı olğan atlarını farq ettiñ. Bunı maña anam ögretti. Padişa qart bir qadınnıñ bunı bilgenine pek şaştı. İstegen servetni sora. Maña servet kerekmey, menim tek bir ricam bar, anamnı uzaq, suvuq memleketke yollamañız. Nasıl ki o maña balağımda baqsa, men de oña qartlıqta baqacam. Razı olğan padişa, atta bir de iç bir qartnı şimalğa yollamaq emirini bermegen. Padişa añlağan ki, baylıq, zenginlik tek parada, mal-mülkte degil, qartlar da bir baylıq, bir servettir. Qartlarnıñ serveti bilgi ve ikmetlerindedir. Aqılınğan padişa ve insanlarğa da künde on eki saat degil de, qorantalarına, qartlarına da çoq vaqıt ayırmalarını içün altı saat em de yüksek aylıq ile çalışmağa izin bergen. Böylece, bu memlekette er kes tınçlıq ve baht içinde yaşamağa devam etken. İşte mına, qıymetli dostlar, daa bir masal kösterildi multfilm şeklinde. Hatırlatam, müellifi Aqmescit şeerindeki 29-ncı mektepni temsil etken Cemil Ali İmrandır. Qartlarnıñ serveti adlı bir eser edi. Qıymetli dostlar, şimdi baqıñız, masalcılarnen beraber bizim tedbirimizni diger sanatçılar da yaraştıra. Meselâ, olardan biri genç istidatımız, canlı ses. Yarışınıñ ğalibi Asiye hanım Abhairova olacaqtır. Keliñiz onı alğışlayıq. Qıymetli dostlar, Asiye Abhairova Canlı ses yarışınıñ ğalibi. Çoq sağ ol, Asiye, bu tedbirge kelgeniñ içün, yaraştırğanıñ içün. Qıymetli dostlar, nevbetteki masalğa keçmezden evel bazı bir malümatlarnen tanış olmağa teklif etem. Meselâ, bizim esas qısımımızdan soñra, bütün masallarnı baqıp çıqqan soñ, bizde bir on beş-yigirmi daqqalıq antrakt olacaq, yani bir teneffüs olacaqtır. Siz teneffüs vaqtında azbarğa çıqa bilesiz, nefes ala bilesiz, bilmeyim, qave, çay içe bilesiz. Şu vaqıt jüri azalarımız masallarğa qıymet kesecekler. Kim nasıl yer alacağını bizler olarnıñ işlerinden bilecekmiz, qısmet olsa, ve inşalla beraber şu daqqalarnı mıtlaqa. keçirerik. Ve elbette ki, şunı qayd etmege isteyim, qıymetli dostlar, bu tedbirni azırlamaq içün ilk evelâ mına ayttıq, keçtik, İstiqbal cemaat teşkilâtı, Qaradeñiz prodakşn studiyası qol tuttı. Bunen beraber, bir sıra iş adamları da qoşuldılar bu sırağa. Ayrıca qayd ete bilem, mına bu tedbirni keçirmek içün öz binasını, yani bu banket salonı, Sarabuznıñ salonını bizge iş adamı Müdisar ağa Celâlov berdi. Oña da ayrıca bir teşekkürler bildirmege isteymiz. Böyle kibi insanlar, elbette ki, çoqça olsun, çoqça olsun, çünki aynı olarnıñ yardımınen mına böyle güzel tedbirler ötkerile. Endi baqam, körem, daa bir sanalaştırma öz yerini aldı, aytsaq desek yañlış olmaz. Ve şimdi büyük avesliknen daa bir masal aqqında men tanış etmege isteyim. Bu sefer bizde sanalaştıruv, yani spektakl kategoriyasına genç masalcımız Eşref Şemizade adına 42-nci milliy mektep talebesi Ahtem Velüllayev bu eserniñ müellifidir. Yañı yıl arfesinde adı. Elbette, reber vazifesini qırımtatar teatrından aktrisası Gülnar Planjiyeva becerdi. Qıymetli dostlar, keliñiz, beraber seyir eteyik. Bu ikâye bir şeerde oldı. Anda er bir evçikte balalar sesleri yañğıray edi. Amma bir evçikte ane küysüz otura. Çünki olarnıñ qızçığı hasta edi. Ekimler kelip, qızçıqnı baqıdılar, amma nasıl hastalığınen hasta olğanını añlap olamaylar. Bir ekim ayttı, Sizge tek mücize yardım eter. Bu sözlerden soñ qızçıqnıñ anası sisasaqlamağa başladı. Qıznıñ oğlan qardaşı Alim ise. Men, men qapı ortunda turdım ve er şeyni eşittim. Mücize, bu nedir? Nege o beñzey, qayda o yaşay ve de qaydan onı almaq mümkün? Tata! Tatacığım! Yuqlay. Qar yağa başlandı. Qış keldi. Sıcağım, eger bu mücize saña şifa berir, sen içün men bu mücizeni taparım. Ey, sen kimsiñ? Men, Melek. Melek? Eger sen melek olsañ, menim işime yardım etip olursıñ. Nasıl yardım? Maña mücize kerek. Mücize? Ya nege kerek o saña? O menim tatama şifa berir. Eger men saña yardım eterim, sen maña ne berirsiñ? Men, men. Bütün oyuncaqlarını, tatlılıqlarını ve er şeyni! Alim, sen pek yahşı ve cesür oğlansıñ. Tatañ içün bir şeyden qorqmadıñ, bir özüñ mücizeni qıdırmağa çıqtıñ ve olğan şeyni bermege azırsıñ. Maşallah! Alim, maña bir şey kerekmey, men saña yardım eterim. Qızlar, yardım eteyikmi? Yur, Alim, men seni ozğarayım. Vay, Alim, Alim! Alim, sen menim yanımda yuqlap qalğansıñ! Tataçığım, sen tüzeldiñ, yahşı oldıñ? Elbet! Añlamadım, bu er şey kerçekten ya da tüşümde oldı? Ay, şimdiden ümidi yoq, taçığım, yür tez-tez anama, babama! Yür, hey, Alim! Hey, ana, baba, doğruñız! Daa bir eserni bizler seyir ettik, daa bir güzel masalnı kördik, qıymetli dostlar, hatırlatam, bu demek, Masal sanalaştıruv şeklinde kösterildi. Müellifi, Eşref Şemizade adına 42-nci milliy mektep talebesi Ahtem Veliyullayev Yañı yıl arfesinde adınen, demek, bellidir. Daa bir kere bütün reberlerge bizler teşekkürler bildiremiz. Çoq güzel mına hanımlar, Gülnar hanım Planjiyevağa, Altın beşik Qırımtatar teatriniñ aktrisası daa bir acayip masalnı bizle azırlaylar. Şimdi dekoratsiyalar qoyulmaqta ve bir-eki meraqlı malümatlarnen hatırlatmağa isteyim, qıymetli dostlar, baqıñız, on eser konkursımızda iştirak ete, dört multfilm, üç qoqla teatri ve üç sanalaştıruv. İnşallah, Er bir balaçıqlar, er bir balaçıq yani, mıtlaqa bahşışlar alacaq, qıymetli dostlar. Bizler laureatlarnıñ, Gran-pri saipleriniñ adlarını beraber bilecekmiz. Men bilesem, çoq quvançlı daqqalar da ögde olacaq, onıñ içün azır olayıq ve, elbette ki, hatırlatam, antraktımız olacaq, on beş-yigirmi daqqalıq antrakt, qısmet olsa. Şu vaqıt jüri azalarımız masalarımızğa qıymet kesecekler, kim, nasıl, ne alacaq, inşalla. Qısmet olsa, keliñiz daa bir kere er bir iştirakçige bir alğışlar yapayıq, qol tutayıq, ruhlandırayıq, qıymetli dostlar. Olar belki de qasevet etedirler, eyecanlanalar, belki de birinci adımlar qoyula büyük sanada, inşalla. Böyle balaçıqlardan, qısmet olsa, büyükten-büyük, pek namlı artistler olacağına ümüt etemiz. Qısmet olsa. Baqam, körem, endi, ğaliba, azırlıq bar ve keliñiz, tanış olayıq, qısmet olsa. Demek. Daa bir masal, kene de Eşref Şemiy-zade adına 42-nci milliy mektep talebesi Vebi Ayder oğlu Asanov. Körgeniñiz kibi, 42-nci milliy mektep öyle bir faal iştirak ete, anda bir çoq istidatlı balaçıqlar oquy ve, elbette ki, olarnıñ işinen şimdi tanış olacaqmız. Vebi Ayder oğlu Asanov güzel bir masal yazdı ve bu masalnı sanalaştırmaq içün mına kene de Gülnar hanım Planjiyeva yardım ete. Bereket işnen kele degen bir acayip adı da bar eken. Men belesem endi azırlar ve keliñiz daa bir kere alğışlar mına çıqacaq artistlerimizge. Buyurın. Elbette, qıymetli dostlar, şunı qayd ete bilemiz, mına, masalcılarımızğa çoq-çoq yardım ete bu sananı güzelletmek içün diger bir sanatçılarımız. Bizde em oyunlar olacaq, daa bir-eki yırlar siziñ diqqatıñızğa bağışlaycaqmız, qısmet olsa. Eñ esası, keliñiz bu vaqıtnı öyle bir, nasıl aytayım, faydalı bir şekilde keçireyik. Mında bir çoq insanlar, bir çoq adamlar toplaştı. Keliñiz, biri-birimiznen tanış olayıq. İnşalla, men belesem, böyle soy yarışlar da çoq olacaqtır. Qısmet olsa, bir-birimiznen bağ tutayıq, yahşı bir munasebette olayıq. Ve kene de aytmağa isteyim, bizim tedbirimizniñ esas maqsadı, ana tilimizni inkişaf etmektir, tilimizni populârlaştırmaqtır, sayğılı dostlar. Ve endi baqam, körem, ğaliba endi er şey azır. İnşalla, daa bir masal siziñ diqqatıñızğa. Bu vaqia Qırımnıñ dülber yerlerinde yerleşken bir köyçikte olğan. Bu köyde bay da degil, fuqare de degil, işkir Abqadır ağa ve tenbel Mamut ağa yaşağan. Abqadır ağa er kün sabadan aqşamğace çalışa edi. O, saba erte turıp, mallarnı baqa, bostanda çalışa edi. Mamut ağa ise sofada yata. Er şey yahşı edi, amma Abqadır ağanıñ qomşusı Mamut ağa pahılcı edi. Qomşusınıñ işleri yahşı olğanını körip olamay edi. O, Abqadır, selâm aleyküm! Aleyküm selâm, qomşuğı! Mümkün seniñ qoçığıñnı otlatmaq barayım. Ebet, qomşuğı, beraber şeñ olur. Aytçı maña, qomşu, ne içün seniñ mallarıñ çoqaya, bostanı ise bereketli ola? Menimki ise malım öle, bostanım ise quruy. Qanunğa otur. Mende bir sıyır bar. Bir vaqıtları qartbabam babama, babam ise maña berdi tılsımlı bereket qaşığı. Nasıl qaşıq? Bereket ketirgen qaşığı. Sen onen aş aşaysıñ? Yoq, men onı sırlı yerde tutam. I-hı. Aydı, Mamut ağa, men bazarğa barcam. Menen baracasıñmı? Yoq, yoq, menim işim çoq. Sen bar, bar, yahşı. Şimdi o ketse, men o tılsımlı qaşığı alarım. A, Abqadır, sen maña qavuç urluğını ketir. Yahşı. Ketti. Taptım! Abqadır qayttı. Vay! Mamut ağa, sen körmediñmi, kim menim evime kirdi? Yoq, yoq. Qaşığım da ğayıp oldı. Körmedim. Aydı, qandan keldi, anda da ketti. Mamut ağa! Quş urıqları. Vay! Menim qaşığım? Bağışla meni, Abqadır, bu men seniñ qaşığım aldım. Men de evime kelgenini bereket isteyim. Eh, Mamut ağa! Bu yaşqa keldiñ, öyle de añlamadıñ. Bereket işnen kele. Kel, beraber çalışayıq, nasıl havuç urıqları saçmağa. Rus ayta, bereket işnen kele. Daa bir kere alğışlayıq, qıymetli dostlar. Eşref Şemi-zade adına 42-nci milliy mektep talebesi Vebi Ayder oğlu Asanov Bereket işnen kele adlı masalnı beraber seyir ettik. Ve, qısmet olsa, daa kelecek çıqışlarğa azırlıq köremiz. Men bazı bir malümatlarnen tanış etmege isteymiz. Hatırlatam, bizim tedbirimiz, merasimimiz canlı şekilde numayış etile, kösterile, qıymetli dostlar, Facebook saifesinde, Crimean Tatars saifesinde mına böyle güzel canlı efir şimdi kösterile. Siz de mına soy-sopqa, dostlarıñızğa telefon aça bilesiz. Añlata bilesiz meseleni, mına böyle böyle şeyler kösterile. Tapsınlar saytımıznı, saifemizni ve büyük avesliknen bu tedbirni seyir etsinler. Qıymetli dostlar, elbette ki, kene de bu tedbir ayrı bir levha olaraq Crimean Tatars Club saytında yerleşecek. Yarın qısmet olsa. Bu merasim aqqında malümat peyda olacaq internet saifemizde ve umumen alğanda tedbirniñ bütün bir qısımı, qısmet olsa, kene de montaj etilgen soñ, inşalla, siziñ diqqatıñıza taqdim etilecek. Bu aqta bizler mıtlaqa ilân eterik, inşalla. Ve, qıymetli dostlar, kene de Bizim tedbirimizni yaraştıracaq insan aqqında bir-eki tarif etmege isteyim. Kene de bizde güzel bir sanatçılar tedbirimizge qoşula. Olarnıñ arasında, meselâ, Yıldızlar ansambliniñ azası, çoq güzel bir istidatlı oyuncı Cemile hanum Abdullayeva keldi, qoşuldı. Tedbirimizge ve büyük avesliknen yaraştırmağa istey. Biz de işte büyük memnüniyetlik ile Cemile hanımnı bu sanağa davet etemiz. Qadimiy bizim eskiden qalğan Tım-tım avası. Alğışlar, qıymetli dostlar! Maşalla, maşalla! Cemile Abdullayeva, Yıldızlar ansambliniñ solisti, azası. Sağ ol, Cemile, bu tedbirge kelgeniñ içün, yaraştırğanıñ içün. Qıymetli dostlar, işte, devam etemiz, kene de masallarnen tanış etmege azırmız ve Nevbetteki, nevbetteki eser aqqında ne ayta bilemiz? Kene de istidatlı balaçıqlar bu masalnı yazdılar ve, meselâ. Bağçasarayda yerleşken beşinci Bağçasarayda yerleşken beşinci milliy mektep talebesi. Yoq, men yañlış aytam, bağışlarsız, endi multfilmge ne içündir keçmege isteyim. Demek, bizde kene de Eşref Şemyi-zade adına 42 ekinci milliy mektep talebesi Seit Salih Halilov. Masalnıñ da serlevası çoq öyle bir meraqlı, İşkir Yusuf ve tenbel qardaşı eken, qıymetli dostlar. Bu masalnı yaratmaq içün bizim belli aktrisamız, Altın beşik qırımtatar teatrısınıñ aktrisası Luiza Üsein çoqtan-çoq yardım etti ve şimdi bizler büyük avesliknen köre bilecekmiz. Keliñiz, alğış eteyik, qıymetli dostlar! Потяните, мы еще этот не разложили. İşte, qıymetli dostlar, mına körgeniñiz kibi, bir çoq aletler çıqarıla, e, nasıl dülber azırlıq köründi bu masallarnı yaratmaq içün, sayılı dostlar. Jüri azalarımız yahşı etip baqsınlar bu eserlerge, çünki esas qısımdan soñ siziñ işiñiz pek zor olacaq, sayılı dostlar, jüri azalarımız. Dilâver ağa mına ortada otura, Dilâver ağa, diger Dilâver bizde ekinci erkegimiz, yahşı etip baqıñız, çünki siziñ qıymetiñizden bir çoq işte neticeler bağlı olacaq. Ve inşalla bizler laureatlarnı, Gran-pri saiplerini beraber bilerik. Eñ esası, balaçıqlar, daa bir kere hatırlatam, siz epiñiz, epiñiz çeşit, meraqlı, çoq dülber bahşışlarnıñ saipleri olacaqsıñız. Bunı işte birazdan köre bilecekmiz. Ve endi körgenime, a, daa azırlıq kete. Daa ne ayta bilem, qıymetli dostlar, daa bir malümat, endi hatırlatam, mına 30, otuzğa yaqın eserden mına on eser seçip alındı. Menimce, on eser eñ meraqlı, eñ küçlü masallardır. Ve menimce, qısmet olsa, bu tedbir teşkilâtçıları inşallah kelecekte de böyle kibi tedbirlerni yapacaqlar. Çünki, baqa köremiz, qoşulğan insanlar çoqtır, balaçıqlarımız büyük avesliknen bu tedbirde iştirak eteler ve inşallah olardan öyle bir namlı, belli masalcılar, bilmeyim, yazıcılar, artistler ola bilecek. Daa bir kere hatırlatam, cemaat, kameralar bizde çalışa, canlı efir, er kes şimdi mına bütün dünyağa bizim yayınımız tarqala, şübesiz, kerçekten de aytsam, bütün dünyağa, onıñ içün bu tedbir epimiz içün çoq müim sayıla, sayılı dostlar. Kendi hatırlatam, 42 ekinci milliy mektep talebesi, müellif Seit Salih Halilov, İşkir Yusuf ve tenbel qardaşı. Reber Luiza Üseindir. Bu bizde sanalaştıruv. Sanalaştıruv. Er kes azır olsa, baqamız. Uf! Arsen, yardım etse! Ayağım sızlay. İşleseñ, ayağıñ da sızlamaz. Ne qadar yatmaq mümkün? Balalar, qartop ketiriñiz! Qartop ketirseñiz! Arsen, sen işittiñmi? Ne işittim? Ana ayttı, qartop ketirmege. Nasıl onı ketirmege? Birer dane? Qopıcı qoy da ketir. Qopqa yoq da. Qopqa bardır. Uf! ketirseñiz. Şimdi, anam. Alabay, kel mıha, kel mıha. Yahşı köpek, güzel köpek. Vay, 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 vay. Arsen, ne de tenbelsiñ, yardım etseñ. Men mecburam, köresiñ, köpeknen oynayım. Bu iş degil, burasız. Ne içün sen böyle tenbel olasıñ? Yusuf! Kelem, baba. Sen sabahtan işler çoq yaptıñmı? Elbet, men sabahtan yuvundım, aşadım, oturdım, on beş dane qartop ketirdim, köpeknen de oynadım. Baba ayttı tavğa barıp meyvalar cıymağa. Azırlanıñız, şimdi tılsımlı yer olacaq, siz çıqaysıñız. Uçıp-uçıp. Baq! Net. Ne anda? Baqurt yuvası, balnı evge ketireriq. Nasıl onı cıymağa? Şimdi baqarıq. Vot zdes tvoye mesto. O! Ne tam? Arsen, qaydasıñ? Arsen! Oh, men mında. Kimler bu? Vay, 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 vay! Biz balqurt kibi ufaçıq oldıq. Qayda biz tüştik? Men özüm tasavvur etmeyim, nerde biz olamız? Siz tılsımlı huvuşqa tüştiñiz, Balqurt hanlığına. Men ise Balqurt padişası olam. Ne içün siz bizlerge keldiñiz? Biz sizlerge kelmege istemedik. Men açıq bal cıymağa istedim. Ya balnı kim yapqan? Senmi? Yoq. Ya ne içün sen öz yapmağannı almağa isteysiñ, tenbel insan? Bağışıñız, amma men tenbel degilim. Menim qorantamda tenbel yoq. Bizlerde em qartlar, em balalar işkelir. Men azbarımıznı seperem, ümizde ortalıqnı cıştıram, bostanda da kerekli işni becerem. Diñleyim seni, insan. Devam et. Baarde biz meyva terekler yanında çeçekler saçamız, çünki baqurtlar onı pek sever. Babamız ayta, eger baqurt kelse, çeçek tozçığını cıyar, meyvalar çoq olur. Men tüşündim, eger biz sizler içün qasevetlensek, belki bizlerge de balnazçıq almağa mümkün olur. Ho-ho-ho-ho-ho! Almaq mümkün olur. Belki olur. Amma sizlerni yibermek içün nasıl işkir olğanıñıznı baqmaq isteyim. Bunı teşkermek içün men sizlerni balqurtlarğa aylandırarım. İş işte açar, tenbel işten qaçar. İşke çağırsañ, barmaz, aşqa çağırsañ, qalmaz. İşleñiz, işleñiz, menim balqurtlar, bal çoqça olsun, işleñiz, menim yardımcılar. Balqurt olıp işleseñ, soñ baqayım sizlernen ne yapmağa. Nemoy. Uçıp keliñiz menim artımdan, men sizlerge er şeyni kösteririm, kün tertipni añlatarım. Mında bizler yaşaymız. Er kün Sabahtan başlap işke çıqamız. Çiçeklerden tozçıqnı cıyıp, qaranlıqqace uçamız. Aqşam ise yuvamızğa qaytamız. Uyan, uyan, işke kerek. Balqurt padişa, Balqurt padişa, yañı balqurtlardan birisi tüneunda bugün de işke çıqmay. Özümni yaramay duyam, dep ayta. Belki bizler epsimiz bir qaç kün evde qalıp raatlanayıq? Yoq, böyle olmaz! Balqurt padişa, ya ne içün o raatlana, ya bizler işlemege kerekmiz? Qana, olarnı alıp keliñiz maña! Sen yahşı çalışqanlığıñnı men kördim. Endi eviñe qayt. Quvuştan çıqqan soñ sen insanğa çevirilirsiñ. Terek yanında elâl ve aq qazanğan bal seni bekley. Sen ise, tenbel insan, bizim ailemizde tertipni bozasıñ. Boş qollarınen eviñe qayt ve işlemege ögren. Atalardan qalğan sözümiz var, İş yapmağa istegen çare qıdırır, yapmağa istemegen mana qıdırır. Midem qopqam boş. Midem qopqam bal tolu. İçi boş. Ana, kerçekten aytalar, iş yapmağa istegen çare qıdırır, istemegen mana qıdırır. Yurkacan, evge qaytayıq. İşte, qıymetli dostlar, daa bir kere alğış eteyik, güzel bir masal kördik, sanalaştıruv şeklinde masal, qıymetli dostlar. Müelliflerini men hatırlatayım, Eşref Şemizade adına qırq ekinci milliy mektep talebesi Seit Salih Halilov edi, İşkir Yusuf ve tenbel qardaşı adlı masal. Kene de reberlerge, Luiza Üseinge bizler teşekkür bildiremiz. Sağ olun, Luiza hanım. Elbette, alğışlar, qızaylı dostlar, mıtlaqa qol tutamız. Şimdi bu sanağa men kene de Canlı ses yarışınıñ iştirakçısı, ğalibi Server Karabayevni davet etmege isteyim. Qıymetli dostlar, Server beyni bizler çoq yahşı tanıymız ve büyük avesliknen bu sanağa davet etmege isteymiz. Server Karabayev sanada. Göñlüm yırlamaq istey. Qalbim yırlamaq istey, canım yırlamaq istey, Qaydasıñız, yırlarım? Yaşıdın yaşın kibi parıldamaq isterim, Tınçlıq bermey iç maña içimdeki islerim. Yırlarım, yırlarım, sizsiz menim sırlarım, Ömür boyu men sizni sevip yırlarım. Yırlarım, yırlarım, sizsiz menim sırlarım, Ömür boyu men sizni sevip yırlarım. Keçer aylar ve yıllar, keçer yaz, qış em baar, Lâkin daim men ile qalırsıñız siz yırlar. Göñlüm yırlamaq istey, qalbim yırlamaq istey, Canım yırlamaq istey, qaydasıñız yırlarım? Yırlarım, yırlarım, sizsiz menim sırlarım, Ömür boyu men sizni sevip yırlarım. Yırlarım, yırlarım, sizsiz menim sırlarım, Ömür boyu men sizni sevip yırlarım. Yırlarım, yırlarım, sizsiz menim sırlarım, Ömür boyu men sizni sevip yırlarım. Yırlarım, yırlarım, sizsiz menim sırlarım, Ömür boyu men sizni sevip yırlarım. Yırlarım, yırlarım, sizsiz menim sırlarım, Ömür boyu men sizni sevip yırlarım. Yırlarım, yırlarım, sizsiz menim sırlarım, Ömür boyu men sizni sevip yırlarım. Sağ oluñız. Qıymetli dostlar, Server Karabayev, Canlı ses yarışınıñ iştirakçisi öz yırlarınen göñüllerimizni alğan, yüreklerimizge bal bağışlağan bir acayip genç yırcımız. Maşallah, sağ ol, Server bey. Devam etemiz, sayılı dostlar, ve daa bir acayip Eser, masal, endi ise multfilm şeklinde numayış etilecek. Onıñ müellifi, Bağçasarayda yerleşken beşinci milliy mektep talebesi Osman Mecitovdır. Faydalı nasiat. Baqamız. Bir zamanda, bir ormanda tilki ana öz üç tilkiçiklerinen yaşay edi. Ekisi küçlü ve cesür öse edi, ya soñusı, üçünci, yavaş ve quvetsiz. Tilkiçikler bir-birinen küreşlemege, qaşınmağa, quyruğından ya da qulağından çişlemege pek seve ediler. Pek çoqusı bu oyunlarda kencege tüşe edi. Bir kere, er vaqıt kibi, tilki ana avcılıqqa kete edi ve tilkiçiklerni bir özlerini qaldırıp ayttı. Yahşı özüni alıp barıñız, şamata kötermeñiz. Keliñiz, quvalama oyunı oynayıq. Keliñiz, keliñiz, oynayıq. Men sayacam. Küzde fidanlar saçtıq, yazda meyva aşadıq. Aq dut, qara dut, men qaçayım, sen tut. Sayım kence de toqtadı ve tilkiçikler başladılar oynamağa. Tut meni, tut meni, men qaçacam! Tutıp olamazsıñ, tutıp olamazsıñ! Baştan kence tuta edi, soñ daa bir kere, soñ daa bir kere. Öyle olmay, neçün tek men tutam? Episine nevbetmi kerek? Çünki sen yahşı çapmağa bilmeysiñ. Olar öyle sesnen küldiler, tap qomşu kör sıçan emcege keder ettiler. Ğaliba, çirkicikler bir özleri qaldılar. Kör sıçan kelgende, büyükleri kenceniñ canını ağırtqanını kördi. Episi büyükleri öz kadalarını qutaralar. Qorçalaylar, yardım eteler. Evel-ezelden öyle edi. Er vaqıt tilkiler muabbet ve birleşken qorantalar ediler. Men bilem ne aytam. Ya siz ne yapasız? Siz utanmaysızmı küçük kadanıñ canını ağırtmağa? Tilkiler pıstılar. Bağışlañız, biz öyle başqa yapmacamız. Biz bilmedik. Biz başqa öyle yapmacamız. Körüşçeniñ sözleri tilkiçiklerge faydalı nasihat oldı. Tilki ana avcılıqtan qaytqanda, tilkiler beraber, muabbet, yuvanıñ yanında oynay ediler ve bundan soñ iç bir vaqıt bir-biriniñ canını ağırtmadılar. İşte mına böyle multfilm, qıymetli dostlar. Hatırlatam, Bağçasarayda yerleşken beşinci milliy mektep talebesi Osman Mecitov Faydalı nasiat adlı serleva ile bu masal taqdim etildi. Devam etemiz, qıymetli dostlar, ve kene de daa bir acayip masal bizde, endi ise qoqla teatri şeklinde. Neler aytmağa mümkün mına bu masal aqqında? Meselâ, müellifi, mında atta eki müellif, qıymetli dostlar, Aqmescitniñ 21-nci sanlı mektep temsilcileri Ayşe ve Aliye Ümerovlar. Tırtırçıq aqqında masal eken, kendi reber vazifesini belli aktrisamız, Altın beşik qırımtatar teatrınıñ aktrisası Luiza Üsein becere, sayılı dostlar. Beraber seyir etecekmiz, mına, Ayşe ve Aliye Ümerovlar. Tırtırçıq aqqında masal. Qanı, alğış yapayıqmı? Eşitmeyim, sayılı dostlar. Buyurın. Ah! Ah, bu mas-mavı kökte bulutlar! Men de siz kibi kökte yaldar edim, Vatanımnı kökten seyir eter edim. Meraba, Tırtırçıq, nasılsıñ? Meraba, Hızbıcigi tataçığım. Çoq raatım, amma biraz kederlenem. Men otañıznı tek aşadan körem, lâkin kökten Qırımnı körmege pek ister edim. Ne güzel çiçekler, yeşil ve zümrüt tüste otlar öse. Amma bilesiñ, Tırtırçik, bu Qırımnıñ güzelligini sözlernen tarif etip olamazsıñ, bunı sen öz közünen körmege kereksiñ. Selâm aleyküm, Qonus efendi! Mümkünmi sizden bir şey sorayım? Ebet, sora. Siz uzaqlarğa uçasız, aytıñız, bizim Vatanımız nasıldır? Güzelmi? Yeşil yapraqlardan ğayrı ne öse? Ebet, men uzaqlarda uçam. Yüksek dağlarda, yeşil gür ormanlarda terek ve çamlarnı körem. Bu çamlarda ava temiz, bulutlar o qadar alçaq, sanki içinde yaldağan kibi olasıñ. Bizim Vatanımız pek dülber. Onı söznen tarif etmege çaresi yoq. Güzel Qırımnı öz közünen körmek kereksiñ. Meraba, tırtırçıq! Ne oldı saña? Ne tüşünip qaldıñ? Dostum, ayt, vatanıñıznı o qadar dülbermi, sözlernen bile tarif etmege küç deyler. Ebet, dostum, vatanımız pek güzel, köz körmese, can sevmez deyler. Onıñ temiz çoqraq ve özenleri Şırıl-şırıl aqa mis qoquy çeçekler, Bağ-bağçada tatlı meyvalar, Bostanlarda sebzeler pişeler, Tarlalarda bereket. Ey, dostum, Qırımnıñ bütün tabiatın Öz közünen körmege kereksiñ. Men, ğaliba, iç bir vaqıt güzel Vatanımnı kökten körmem. Ah, ne oldı? Men ğaliba deñiştim, arqamda qanatlarım bar, endi men de kökke uçarım, Vatanımnı kökten körerim, menim eñ müim arzu kerçekleşti! Qıymetli dostlar, alğışlar tıñmay. Hatırlatam, qoqla teatrı şeklinde kösterilgen masal Aqmescitniñ 21-nci sanlı mektep temsilcileri Ayşe ve Aliye Umerovlar Tırtırcaq aqqında masalnı mına yazdılar ve kösterdiler, sayılı dostlar. Alğışlar, daa bir kere qol tutayıq, qıymetli dostlar. Devam etemiz ve kene de daa bir muzıkalı bir teneffüs olacaqtır, qısmet olsa. Şimdi siziñ diqqatıñızğa Yıldızlar ansambliniñ solisti Eldar bey Gossanıñ icrasında Taşlama kompozitsiyası. Alğış eteyik, elçırpmalar! Maşşalla, aferin! Eldar Gossa, Yıldızlar ansambliniñ solisti, qıymetli dostlar. Men bilesem, böyle yigitniñ kelecegi mıtlaqa parlaq olacaqtır, inşalla. Ve bizler buña duacımız, qısmet olsa, qıymetli dostlar. Devam etemiz ve kene daa bir esernen ayrıca tanış etmege isteyim. Daa bir masal multfilm şekilde yaratıldı, sayal dostlar. Onıñ müellifi, Bağçasarayda yerleşken beşinci milliy mektep talebesi Aziz İhsan Sidaliyev. Serlevası, İkmetli aşçı. Seyir etemiz. Bir zamanda bar eken, bir zamanda yoq eken. Çoq zamanlar evel dülber qırallıqta bir qıral yaşay eken. Onıñ bereketli bağ-bağçaları, temiz ve salqın suvlu özenleri, yeşil ve taze otlarnen tolu yaylaları olğan. Qırallıqnıñ hızmetçileri arasında lezetli aşlar pişirgen, sadıq, küler yüzlü ve yardımsever aşçısı olğan. O pişirgen aşlarnı hasta birisi aşasa, şifa tapa. Hıyanet birisi aşasa, merametli ola. Yaramaz birisi aşasa, yahşı insanğa çevirile eken. Aşçı yapqan işine büyük isteknen yanaşqan, daima Bismillâhnen başlağan ve iş vaqıtında çeşit dualar oquğan. O, iç bir aş keseçigini ziyan etmegen, ziyafetlerden qalğan aşlarını ayvanlarğa, özenlerdeki balıçıqlarğa, dağlardaki quşlarğa dağıtqan. Etraftaki bütün mahlüqlar Allaha şükür etip, aşçını da pek sevgen ve daima dualarda añğanlar. Künlerniñ birinde qırallıqqa duşmanlar yaqınlaşıp, elçi yollağanlar. Üç kün içinde bu yerni boşatmaq kereksiñiz, ya da biz sizni epiñizni yoq etermiz. Qıral ve bütün insanlar pek qorqqan, ne yapacağını bilmegenler. Eki künni subetleşip keçirgenler. Üçünci künü episiniñ ögüne aşçı çıqqan. Sevimli qıralım, izin beriñiz, men etraftaki bütün mahlüqlarnen laf etip baqayım, belkim bir çıqış yolunı taparmız. Bu sözlerni eşitken insanlar külmege başlağan. Qıralnıñ da yüzünde tebessüm peyda olğan. Amma o, öz sevimli aşçısına yoq dep olamağan. Birazdan dağlarda ayvanlarnıñ ırıldamaları, semada quşlarnıñ qanat sesleri, özenlerde ise balıqlarnıñ suv üstünde atılmaları eşitilmege başlağan. Bir ande bütün mahlüqlar duşmanlarğa atılğan. Ayvanlar olarnı özenge taba aydağanlar. Özendeki balıqlar duşmanlarınıñ üstüne atılğan. Semadaki quşlar da töpeden ücüm etkenler. Öyle etip, duşmanlar qaçmağa başlağanlar. Qırallıqnıñ bütün insanları pek sevingen ve ikmetli aşçığa minnetdarlığını bildirgenler. Esi Aziz İhsan Seydaliyev edi, İkmetli aşçı adlı bir masal. Çoq güzel oldı. Sağ oluñız, qol tutqanıñız içün. Men daa bir kere hatırlatam, multfilmlerni yaratmağa yardım etken Zeytun internet radiosınıñ temsilcisi Emir Kerimov, Qırım Juniorı bala saytınen beraberlikte mına böyle güzel bir işni, salmaqlı bir işni becereler. Olarğa da ayrıca teşekkürlerimizni bildiremiz. Daa bir eserge keçmezden evel, büyük avesliknen bu sanağa davet etemiz kene de Yıldızlar ansambliniñ solistlerini, Eldar bey Gossa ve Cemile Abdullayeva. Olarnıñ icrasında mına böyle güzel Atadan degen kompozitsiya. Buyurın! Alğış eteyik, qıymetli dostlar, Yıldızlar ansambliniñ solistleri Mayye Anafiyeva hanımnıñ şegirtleri Eldar bey Gossa ve Cemile Abdullayeva ediler. Çoqtan-çoq sağ olun, bar olun aytmağa isteymiz. Qıymetli dostlar, kene de bizde eserler daa bar. Mına, endi cedvelge baqam, eki eserimiz qaldı, on eserden sekizi numayış etildi ve eki eserge diqqatıñıznı celp etmege isteymiz. Bu eser aqqında ne ayta bilemiz? Sanalaştıruv şeklinde kösterilecek. Aqmescit şeeriniñ 44-nci mektebinde bilgi alğan Zera Zenedinova bu eserniñ müellifi ola. Genç masalcımız Alma teregi adlı eserni yarattı. Bu masalnı işte büyük avesliknen seyir etmege teklif etem. Er şey azır olsa, baqamız. Uf, başım aylana. Eçkini yuvdım, çamaşır saqdım. Oy, brr! Eçkini, eçkini saqdım, çamaşır yuvdım. Da terekni suvarmaq kerek! Vay, Allam! Selâm aleyküm, qomşum! Maşallah, o qadar çoq iş yapasıñ, men de yerimde oturman. Bazarğa varmaq kerek, manikür yapmaq kerek, teatrde bugün premyera, o qadar çapqalamaq. Boldurdım. Menim teregimni sormağa unutmağan içün sağ ol. Ya bu terekni men sıçqan edim de, ne vaqıt o seniñ oldı, a? Bu terekni kim sıçqanını bilmeyim. Belki o özü peyda oldı. Amma o er vaqıt anda öse edi, menim toprağımda. Hım! A, qız, sen ne yapasıñ? Menim toprağımda ösken öz teregimden öz almalarnı cıymağa isteyim. Ya ne? Tüş! Tüş dedim! Men bu terekni suvardım, pıtaladım, çapaladım, endi meyvaları pişken soñ seniñ oldımı? Olân, men saña bir sır açayım, terek özü öse, etrafında horan tepmek kerekmey. Öyle olsa, men Kadiyge baracam. Yoq, bo men Kadiyge baracam. efendi, bilesizmi, bizim aramızda bir dava çıqtı. E, e, ve biz sizni tevsiye sormaq içün keldik. Bostan kenarında, menim toprağımda bir alma teregi öse. Men meyvalarnı pişkenini bekleyim. Sıcaq o. Klintlerimden de tapıldı, amma olar pişip yetkende, qomşum olarnı özüne almaq istey. Qadi efendi, men bu terekni suvardım, pıtaladım, çapaladım, meyvaları pişken soñ balalarıma aşatacaq oldım. Qışqa yedekleme. Ya sen bu manikürnen nasıl terekni saçtıñ, a? Saçtım? O özü peyda oldı. O er vaqıt anda öse edi. E, elbette, bu terekni peyda etkenim men. Nasıl öyle oldı ki, sen terekni menim toprağımda saçtıñ? Bostan kenarında hora yoq ki, boş yerde saçtım işte. Olân, kadastr pasportına baqmaysıñmı? Oña baqmayıp, bir şey saçmaq mümkün degil. Toqtañız! Yahşı, keliñiz, beraber bostanlarıñıznı ziyaret Aqiqat ayta añlaşır. Bu terek kerçekten seniñ toprağıñda öse. Almaları pek dülber, ğaliba pek lezetli. Bir danesin ber aşap baqayım. Qardaşım, mümkün olsa seniñ eliñden bir almaçıq aşayım. Hanımlar, er birimiz biraz yañlışa, amma bir-birimizni añlamaq kerekmiz ve davalarnı adalet boyunca çezmek. Evel zamanlardan bizge bu adet keldi ve bu meseleni kimseniñ canı ağırtmasın dep, böyle çezerik, meyvaları beraber toplap eki bir türlü teñ payğa bölüñiz. Er biriñiz yarısını alsın ve canıñız raat olsun. Qomşu da pişir, bizge de tüşür. Ayki! Bizde öyle atalar sözü bar, Duşman qazanmaq qolay, dost qazanmaq qıyın. Kel, qomşucığım, sağa almaçıqlarnı cıyayım. Alğışlar, alğışlar. Mına debüt böyle ola, sayılı dostlar. Kerçekten de güldesteler. Nafile berilmegen çoq güzel çıqışlar oldı. Hatırlatam, sanalaştıruv şeklinde masalnı yazğan müellif Aqmescit şeeriniñ 44-nci mektebinde bilgi alğan Zera Zinedinova Alma teregi serlevalı masal kördik, sayılı dostlar. İşte, neni şimdi ayta bilemiz? Mına doquz eserni bizler kördik, baqtıq, qıymetli dostlar, ve daa bir eser qaldı. Multfilmimiz daa bar, sayılı dostlar. Lâkin bundan evel aytmağa isteyim, mına esas qısım, mına eserler, masallar numayış etilgen soñ bizde antrakt olacaqtır, yani teneffüs olacaqtır. Bilmeyim, bir on beş daqqamı, yigirmi daqqalı teneffüs. Şu vaqıt siz, ürmetli musafirler, azbarğa çıqa bilesiz, bilmeyim, keze bilesiz, fotolar, selfiler yapa bilesiz. Şu vaqıt jüri azalarımız bir odada toplaşıp, fikirlernen paylaşacaqlar, munaqaşalar keçirecekler ve, elbette ki, eñ esası, masallarğa qıymet kesecekler. Şunı qayd ete bilem, sayılı dostlar, bundan soñ bizde mıtlaqa eñ güzel daqqalar olacaqtır, er bir balaçıq öz bahşışını ala bilecektir. Demek, daa bir eserge keçemiz, soñki eser, soñki masal. Multfilm şeklinde. Onıñ müellifi Eşref Şemi-zade adına 42 ekinci milliy mektep talebesi Melek Asanovadır. Eskemçik teregi. Baqamız. Bir zamanda bar eken, bir zamanda yoq eken, bir orman alanında çeşit türlü terekler öse eken. Amma episinden yüksek eskimçik teregi edi. Qart eskimçik teregi öz balaban tacınen başqa tereklerge küneş nurlarını qapata edi. Balaban, qalın tekenli dallarına ne quş oturıp ola edi, ne de ayvançıqlar yaşay ediler. Eskimçik teregi maqtanmağa seve edi ve başqa terekler onı maqtamağa mecbur ediler. Kimniñ tacı balaban ve dülber? dep sorar edi Eskimçik teregi. Seniñ, Eskimçik bey! Cevap bere terekler. Kimniñ tamırları uzun ve teren öseler? dep sorar edi Eskimçik teregi. Seniñ, Eskimçik bey! cevap bere terekler. Kiçkene terekler qorqa Eskimçik tereginden. Eger biri razı olmasa, onı tamırlarnen basa edi. Amma bir kün Sansarçıq Eskimçik tereginde yuva yapmağa niyetlendi. Başqa sansarçıqlar ayta-ayta añlatıp olamadılar, bu terekte yuva yapmaq yasaqtır, qart Eskimçik teregi yaşayış bermez. Yaş sansarçıq arqadaşlarını diñlemedi, yuva qurmağa başladı. Qart Eskimçik teregi sansarnıñ yapqan işini körip, onı birden quvmadı. O tek tüşündi, Toqta, men saña daa körseterim! Bütün yaz sansarçıq çalıştı, öz yuvasına qışlıqqa yem taşıdı, azırlıqlar kördi. Yaznıñ soñunda künler qısqara, avada küz qoqusı duyula, aqşamları ise endi suvuqlaşa. Bu vaqıtnı qart eskimçik teregi çoqtan bekley edi, çünki o yaş sansarçıqqa aqıl salmaq istedi. Qart terek öz dallarınen burıp sansarçıqnıñ yuvasını bozdı. Ğarip sansarçıq apansızdan olğanı aleketten şaşmaladı, öz canını zornen qurtardı. Ey, qart eskimçik teregi, ne içün sen menim yuvamnı bozdıñ? Dep ağladı sansarçıq. Menim dalarımda kimse ev qurmaz, ya sen onı añlamadıñmı? Dep cevap berdi terek. Öyle olsa, dallarıñ soba içinde yansın! Acizliknen qıçırdı sansarçıq. Küz keldi. Quşlar sürüsi sıcaq memleketlerge uçmağa azırlanalar. Kiyik ayvanlar çoqtan yuvalarını azırladılar. Tek sansarçıq yuvasız qaldı ve çalı astında ağlap oturdı. Ormanğa dağcılar odun kesmek keldiler. Çalı astında kiçkene sansarçıqnı körip, evlerine almağa, baargece baqmağa niyetlendiler. Orman alanında eski eskimçik teregini körip, onı baltanen urmağa başladılar. Terek açuvlandı, amma adamlarğa qarşı çıqmağa çaresi olmadı. Dağcılar qart tekenli eskimçik teregini odunğa çevirdiler, yaş tereklerge alanlıqta yer açtılar. Baarde orman alanında. alanında terekler östiler. Dağcılar Sansarçıqnı ormanğa yiberdiler. Ayvançıq yañıdan yuva qurmağa başladı. Hatırlatamız, dostlar, bu multfilm, bu masal Eşref Şemi-zade adına 42-nci milliy mektep talebesi Melek Asanovağa aittir. Eskemçik teregi serleva astında yazılğan bir eser. İşte, mına böyleliknen bizler on eserni, on işni Kördik, nazardan keçirdik, qıymetli dostlar. Keliñiz, şimdi beraberlikte mına bu on masal müelliflerine daa bir kere büyükten-büyük teşekkürlerimizni, alğışlarımıznı köstereyik. Maşalla, maşalla aytamız. Kerçekten de olarnıñ işleri endi yekünlendi. Bizim esas qısımımız yekünlendi, bitti, aytmağa mümkün. Şimdi ise esas iş mına jüri azalarımızğa keçe. Olarnıñ sofrası şimdi mıtlaqa qaynaycaqtır. Nasıl, ne olacaqtır, olar cevap bizge berecekler. Ve bizni internet vastası ile baqqan seyircilerimizge aytamız, internet saifemizden, bizim canlı efirimizden ayırılmañız, mıtlaqa on-on beş daqqadan bizler kene de devam etecekmiz tedbirimizni. Mıtlaqa ğaliplerni belgileycekmiz ve kim, ne, nasıl yer alğanını bilecekmiz. Şimdi resmiy olaraq bir teneffüs ilân etile. Sağ olun.